Aphrangsi Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan same suri suri ning kangsam akardom pipajir pon iklo, kardom. To tangte nonke birta angton pen le arju pon ik sene. Patumi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara LAMPS along kilik ajai mek kepadopon. Lasonsi nelitum Duarbagori Press Club ahin pen birta kerip dunlong ateng ke lapuson helo. Kilik along kachepache abangphu bangphi mate candidate atum bang 24 an do. Bangso angbong pen kechengsi vote aphai kachepalongdun lake ke-ongnei ke Hundor Phangcho. 172 chepalongdunlo. Lapen adunthu lake Augustine Singnar, 190 chepalongdunlo. La kadokave bang 24 angbong pen bang 10 abangphu atum chepahaidunlo. Kehai atum abangphu amen lake Bijoy Lekthe, Bijoy Terang, Biren Tokbi, Daniel Terang, Hun Phangcho, John Kathar, Khorsing Tokbi, Mohen Ingti, Roman Teron. La kadokave pen vote kachepalongdun ke-ongnei lake Hundor Phangcho henlo. Lapen adunthu kelongdun abangphu lake Augustine Singnar. Latumsi chepalongdunlo. Lapen so-arlo angbong pen vote kachepalongdun abangpi atum amen lake Caroline Hansepi, 191 avote chepalongdunlo. Lapen adunthu Kareng Ingtipi, 176 avote chepalongdunsi chepahaipon. Dolamara LAMPS along non pen kachepahemphudun longji abangphu atumlo. Lapen kedamtang LAMPS along kongchunbang Ronjon Teron pen klardak pen kethanpon ke kopine Dolamara LAMPS along kacharvo sai pen le kilik kepado kali. Bangso kilik kepado nangkok ke rat atum ta aning ingsamjin pen pangbaithusi nang pusi kilik padoponlo. Lapen ke bangso kilik along ingsamjin pen chunponlo pusi pherangke athengno klardak pen nangpachinipon. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Sir, aphrangsi nangli men chethan ikji ma? Amen Hundor Phangcho. Pini Dolamara LAMPS along kilik pon aputhak ke koson ma, nangli ning arong ma? Oh, ning arong ma. Na, jadi, nanglitum mo pen result along nangthek nangthek te nanglisi winner lo, lasi la nangli non winner longlo pen koson ma nangli ning kematha? Arong pen ning arong lo. Long mati sami tangtang ana por ke laso LAMPS along. Harap sitodun kan lo. Rat atum le thanna le LAMPS le long na le si. Bahai le pusi. Bang along tadi. Anu si LAMPS pon pali ban pusi. Si pon lo pusi. Mana lo kata. Anu si LAMPS cedak tu pusi. Ini la abang ke ning arongpiklo, athe ekai angbong pini si pass lo lapen labangso LAMPS, Dolamara LAMPS abang ke, mentu ne pen ta election pipelang, pini si election labangso, election ke pining, lapen pini si kecheng, amatsi ning arongpiklo. Nangli kehaidun ko-an areng si hai? Neli 170 pen si longlong, neli third si dun. Nangli labangso non nangklong pen hadelo lapen chairman sitame kangma ido lasi nangli kematha te, lason la kelong, vote kelong ke ha, arong la nangli pasi chairman pegi lapuson la mate nangli pini kachingvai ido pula. Labang nelitum mo la, labangso committee nelitum la non haidetlo, pini hailo mati. La kehai atum an nelitum chingvai si nelitum komat si chairman kepiji ma nelitum lasi ako chingvai chingsai pensi labangso LAMPS keperengji aphan nelitum pini pen lamchak kepon. Tangte nangli ke, nangli konat pensi non nangli labangso LAMPS along nangchepatedun ma? Neli ke pu Langthak Helopik Dipuso, Dadhora Dipuso anat pensi neli chepatedun. Tangte heloving pulo labangso LAMPS along kisiman kesang nangche-en un-edet, ma nangpudun edet, lason titi ta do tahai. Langphe langpleng nelitum tame vanglong. Halatum aphan nangli kopilo pejasi labangso nangli non labangso LAMPS along nangli arpudun? Along ke la non akimi AGM along ponpo, akimi committee seng tangte neli hala nelitum along a-PS tebok het do haladak labangso sang nelitum ponsi hadak pensi ako keronji aphansi neli pini pen labangso arpu dek ponpo. Choro la. Pini election along aputhak nangli thek pen than aputhak. Pini abang ke kalanglo ahok lo. Neli kadokave aphan ta chengsi nanglitum aphan, media atum aphan nanglitum kevang aphan nangchepate, nangcherap nangchepate, kechengsi nanglitum aphan neli akero pilo. Lapen pini shareholder dak kachetong atum an ta ingsamjin pen pini vote choklonglo, lapen shareholder atum thang pasik sa thang pasik sa ingsamjin pen si laso election mate AGM ta chunlo, lapen election ta chunlo, lasi non observer report longlo, lasi declare lo result ta, la non kevangji, nang atum abang ke la nanglitum pensi, neli klem bak ko dam bak. Tangte la pini labangso jasemet la kachepate along laso political party pen lapuson kethur pudun, kethur dun lapuson dun. Lapen political party, PPA party pensi kethur pon dun ladak. Political party pu ke neli ke an chinidunde, YP setame dopo lake, mane ruling tangdetlo apot, non BJP atum si ruling tangdetlo apot, alangli ta BJP pen tangdetlo apot, lapen berek party abang ke neli, neli ke dak ke Congress pen. Te nangli ahin pen kematha ateng pute, ke-ong nangji abang ke koso party pensi? BJP pen. BJP pen. Dolamara along LAMPS pu election ke kedo cheng lake, phurkimo si chevandetlo, lasi laso aputhak nangli pisi puji. Ahok lo lake, ilitum Duarbagori along, constituency along, sarita LAMPS lo, sarita LAMPS along lake, Dolamara LAMPS along, election kepado cheng ke lake, mo aphi setame, non ningkan pho aphi nangli setame doji, setame halaso abang ke, komat komat secretary, komat komat chairman, komat komat. Lasi mena election pado nangkok aputhak ke, party along pine, lason member along pine kachitongte, lapuson do ke si election nangpado nangkok. Ave, ave. Choro lo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along kerap kachohang. Madu sitame asopo mate asomar pulote chinghonduk. Lason thakthaksi Romesh Tokbi ta asopo aphan keso kachepameji aphan pura chainong chelong longle phelang chepadoi si si chelanglo. Sitame keme pame angthek avelang. Lasonsi, lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Chinthong Tokbi arong asar Romesh Tokbi asopo Amarsing Tokbi kedamtang Tharipo achiklo niphai 18 arni alangli akopai kelangno pen ajok motorcycle pen thedung accident amat akeng chinglok penlo. Lapen jasemet si kachelangpon lake Jorhat Medical College along ansi cheponlo. Jorhat Medical College along chiklo ejon ansi chelangponlo lapen aphi Guwahati GMC along ta chiklo ejon ansi chelangponlo. Nonke hem an chevandetlo pusi Romesh Tokbi pen nangchethandun. Non labangso akeng kachinglok along ingchen kehekdamji apor anta keparthulo. Tangka kadure ajok non anta chepon thekthedetlo pusi nangchethandun. Lapen hem along kachopangreng api, bi, chainong, lapen longle anta chejorlaplo. Nonke thangnat ta kachejorji ason avepinlo pusi pherangke atum along nangchethandun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrap-ik tha pusi Romesh Tokbi pen choningripon. Lapen komatne atum jongsi ning keme pen kerapji ninghang pulote account number 30700412109, IFSC code SBIN0009403. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Kardom, nelimen Romesh Tokbi, neli rong Chinthong Tokbi, lapen arong asar ta neli malo. Pini news athengno neli vangji athe abangke, neli kesung kedo kepho ajoine si neli news athengno kevang. Si bikhek neli kevangji athe abang lalo, ilitum asar CEM sir aphan choningri kangtung, neliphan nangrap-ik tha, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan choningriji pusi neli pini news athengno kevang. Lapen kachoningri athe abang lalo kedamtang 18 March achiklo neli sopo accident lo. Laso accident pen neli Jorhat Medical College ta cheponlo. Hadak ta chiklo ejon si chelanglo. Non isi ako neli itum aphan refer nangpithulo Guwahati GMC along. Haladak sitame neli mane chiklo ejon si chelangponlo. Si hadak pen chelangdet pen aphi nelitum aphan release pilo, hem chevanlo. Hem chevan pen neliphan, nelitum aphan ako check up vangthu nangji putame neli cheponlo. Batahini GMC ta cheponlo. Jorhat GMC sitame neli mane haladak ta chepon-iklo, batai thom lo check up. Non aphi abangke neli mane akeng angchin amokha keplok-ikji aphan non kepon nangji. Bikhek abang neli kesung ketora thektik. Kedamtang si chelangbom ahut chainong punon, bi punon tame, longle sitame neli chepadatlo, sitame non neli kepamedetji aphan kachepadatji atovar avekdetlo, ason avekdetlo. Lasi neli sir, Karbi Anglong CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang sir, neliphan nangrap-ikvek tha pusi pini news athengno kevang. Lapen si chelangbom ahut tame kethek keding atum tame ilitum local MAC mate education in charge, EM in charge Tokbi sir tame neli si chelangbom ahut tame nangrapdunlo, nangpi pajirdunlo. Lapen Howraghat MLA tame akehai Dorsing Ronghang sir tame neliphan nangraplo. Lapen kaprek kaprek Forest Department, ACF atum punon ba itum Bokajan LA itum Deputy Speaker Doctor Numal Momin sir tame neliphan penang nangkerap ke pipajirdunlo. Tame non neli kepamedetji aphan abang neli thangnat mane avedetlo, lapen kedamtang ahut don rap pusitame, jirpi jirpo pusitame penang an akorte mane neliphan pipajirdunlo, lasi non neli kachepamedetji aphan neli atovar kave ajoinesi pini news athengno mate itum sir atum aphan chiningriji si neli news athengno vangsi nangtum aphan kardom pajir. To tangte pini abirta ke la-ansi kangtonponlo, dome thakme, kardom.